tells a tale the whole city knows. Rhythms in the shadows where the cold wind blows. Life's a gamble on these streets, anything goes. Boom bap echoes through the alleys at night. V Central Parku sme navštívili Umpire Rock a to je vlastne taká skala, na ktorej všetci sedia a piknikujú alebo len tak oddychujú, vidno odtiaľ tento výhľad, čo je aj za mnou, v podstate len bez stromov. A presúvame sa teraz na druhú lokalitu v Central Parku a to je jazero, pri ktorom tiež sú takéto skaly a tiež odtiaľ vidno túto panorámu mesta s výškovými budovami, tak za chvíľu sa vidíme tam. A čo je prekvapivé, tak je tu, všetci ako hovoria, že aký je New York špinavý, ako je tu všade špina a smeti, tak je tu všade celkom poriadok. Aj v Central Parku, aj v uliciach pomedzi mrakodrapy. Chodia tu ľudia, ktorí upratujú a všade je tu pomerne čisto. Soulful samples lift the darkness to light. Deep kicks pound like a heartbeat fight. These gritty vibes keep my story in sight. Graffiti on the walls paint the struggle and climb. The clock keeps spinning but I'm owning my time. Words like puzzle pieces fitting tight in the rhyme. Snares punch louder than the city's own chime. Boom bap echoes through the alleys at night. Soulful samples lift the darkness to light. Deep kicks pound like a heartbeat fight. These gritty vibes keep my story in sight. Street lights flicker on this endless trail. Each corner whispers a hero fail. Smooth flow cutting through the urban scale, where truths are spoken and tales unveil. Boom bap echoes through the alleys at night. Soulful samples lift the darkness to light. Deep kicks pound like a heartbeat fight. Vibes keep my story in sight. Street lights flicker on this endless trail. Times Square je zatiaľ najživšie miesto, sú tu rôzni breakdancery, chodia tu postavičky, ktoré sa chcú s vami fotiť, ale neodporúčam, stojí to veľa peňazí. A je tu sama reklama, trochu sa už stmavila obloha a trošku začína aj mrholiť, taká celkom dosť rýchla zmena počasia prišla. Ale hádam to ešte trochu vydrží, ideme do Bryant Parku, do knižnice a potom pokračujeme na úbytko a chceme sem prísť ešte, keď sa zotmie. Dreams where the neon glows. Every block tells a tale the whole city knows. Rhythms in the shadows where the cold wind blows. Life's a gamble on these streets, anything goes. Boom bap echoes through the alleys at night. Soulful samples lift the darkness to light. Deep kicks pound like a heartbeat fight. These gritty vibes keep my story in sight. Paint the struggle and climb. The clock keeps spinning but I'm owning my time. Words like puzzle pieces fitting tight in the rhyme. Snares punch louder than the city's own chime. Boom bap echoes through the alleys at night. Soulful samples lift the darkness to light. Deep kicks pound like a heartbeat fight. These gritty vibes keep my story in sight. Street lights flicker on this endless trail. Each corner
flicker on this endless trail. Each corner whispers a hero or fail. Smooth flow cutting through the urban scale. Aktuálne sa nachádzame pri 9/11 Memorial, ktorý je tu dole. A za nami je One World Trade Center a ostatné budovy World Trade Center. A tu za mnou sa nachádza sculpture, ktorý bol pôvodne fontána v parku medzi dvojičkami, medzi tými budovami pôvodnými, a po páde dvojčiek, keď ju stade vyslobodili, tak bola prevezená do Battery Parku, ktorý je kúsok ďalej, a bola vrátená sem na toto miesto až v roku 2017 ako pamiatka obetiam z 11.9. Ideme sa pozrieť dole k pamätníku z 11.9.2001 a potom sa presunieme k trochu veselšej časti New Yorku a pôjdeme si pozrieť Manhattan Bridge a Brooklyn Bridge a potom sa skúsime preplaviť do Jersey City. Truths are spoken and tales unveiled. Boom bap echoes through the alleys at night. Soulful samples lift the darkness to light. Deep kicks pounds like a heartbeat fight. These gritty vibes keep my story in sight. Za mnou za stromami môžete vidieť holubicu, ktorá symbolizuje mier. Aktuálne som pri druhom bazéne z týchto dvoch bazénov pri memoriáli pri World Trade Center. Pri každom memoriáli sú dookola vyrité mená, ktorých je približne 3000 a sú to mená obetí z tejto tragédie. Tento komplex VTC tvorilo asi 7 budov a z toho dvojičky boli najvyššie. Mali až 110 poschodí a jednu dobu boli dokonca najvyššími budovami sveta. A po vystavaní nového One World Trade Center, ktoré je za mnou, je toto aktuálne najvyššia budova v USA. Nie na svete, iba v USA. Whispers a hero fail. Smooth flow cutting through the urban scale, where truths are spoken and tales unveiled. Boom bap echoes through the alleys at night. Soulful samples lift the darkness to light. Deep kicks pound like a heartbeat fight. Keep my story in sight. Street lights flicker on this endless trail. Each corner whispers a hero or fail. Smooth flow cutting through the urban scale, where truths are spoken and tales unveiled. Boom bap echoes through the alleys at night. Soulful samples lift the darkness to light. Brooklyn Bridge je ikonický most New York City. A aktuálne sa na ňom nachádzam na pešej časti. Za mnou vidno Downtown, kde je aj World Trade Center. A na druhej strane vidno Midtown,
kde sme boli včera celý deň a tam vlastne aj Empire State Building. A zaujímavosťou je, že tento most bol otvorený v roku 1883, kedy bol spustený do prevádzky a od tej doby tu stojí a je ikonou tohto mesta. A ďalšou takou zaujímavosťou je, že inžinier, ktorý navrhoval tento most, tak počas jeho výstavby zomrel a výstavbu tohto mosta dokončil jeho syn aj s jeho manželkou. Po spustení do prevádzky bol v tej dobe najdlhším vysutým mostom na svete a spája mestské časti Manhattan a Brooklyn. A keď sa pozrieme z druhej strany Brooklyn Bridge, tak môžeme vidieť Manhattan Bridge, ktorý sa teraz nachádza za mnou. Ten taktiež spája Brooklyn a Manhattan. Concrete dreams where the neon glows. Every block tells a tale the whole city knows. Rhythms in the shadows where the cold wind blows. Life's a gamble on these streets, anything goes. Boom bap echoes through the alleys at night. Soulful samples lift the darkness to light. Deep kicks pound like a heartbeat fight. These gritty vibes keep my story in sight. Graffiti on the walls paint the struggle and climb. The clock keeps spinning but I'm owning my time. Words like puzzle pieces fitting tight in the rhyme. Snares punch louder than the city's own chime. Boom bap echoes through the alleys at night. Soulful samples lift the darkness to light. Deep kicks pound like a heartbeat fight. These gritty vibes keep my story in sight. Street lights flicker on this endless trail. Each corner whispers a hero fail. Smooth flow cutting through the urban scale, where truths are spoken and tales unveil. Boom bap echoes through the alleys at night. Soulful samples lift the darkness to light. Deep kicks pound like a heartbeat. Prvé sklamanie, čo sa týka itineráru, došli sme do Chinatownu, kde mala byť slávna farebná cesta v Chinatowne na jednej ulici, na Dodger Street, lenže majú tu čisto nový asfalt a zatiaľ nie je namaľovaný. Uvidíme, či to tak aj zostane, alebo či to napravia a bude táto ulica znova taká farebná ako na fotkách na internete. Deep kicks pound like a heartbeat fight. These gritty vibes keep my story in sight. Streetlights flicker on this endless trail. Each corner whispers a hero or fail. Smooth flow cutting through the urban scale, where truths are spoken and tales unveil. Boom bap echoes through the alleys at night. Soulful samples lift the darkness to light. Pounds like a heartbeat fight. These gritty vibes keep my story in sight. Where the neon glows. Every block tells a tale the whole city knows. Rhythms in the shadows where the cold wind blows. Life's a gamble on these streets, anything goes.
Aktuálne vstupujem medzi Empty Sky Memorial. To sú dve takéto steny, ktoré z tejto strany za mnou, keď sa postavíte správnym smerom, pod správnym uhlom, tak si ho môžete odfotiť smerom s Manhattanom a znázorní vám, kde sa nachádzali dvojičky. A je to na strane New Jersey, vedľa Jersey City. A taký lifehack, dá sa sem dostať loďou, ktorá ide popred Sochu Slobody, že ju vidíte spredu. Je to loď číslo 32 a cena lístka bolo asi $4,50 a prevezie vás to až do New Jersey. Potom je ale potrebné trochu sa buď prejsť, my sme si zobrali elektrobicykle, skrátilo nám to oveľa čas, super prechádzka na bicykli a teraz sme tu. Tu na druhej strane sa nachádza už Jersey City a odtiaľ berieme loď na druhú stranu naspäť na Manhattan. Soulful samples lift the darkness to light. Deep kicks pound like a heartbeat fight. These gritty vibes keep my story in sight. Graffiti on the walls paint the struggle and climb. The clock keeps spinning but I'm owning my time. Words like puzzle pieces fitting tight in the rhyme. Snares punch louder than the city's own chime. Boom bap echoes through the alleys at night. Soulful samples lift the darkness to light. Deep kicks pound like a heartbeat fight. These gritty vibes keep my story in sight. Street lights flicker on this endless trail. Each corner whispers a hero fail. Smooth flow cutting through the urban scale, where truths are spoken and tales unveil. Boom bap echoes through the alleys at night. Soulful samples lift the darkness to light. Deep kicks pound like a heartbeat fight. These gritty vibes keep my story in sight. To je z videa z New York City všetko a dúfam, že sa vám to video páčilo. Ak áno, určite dajte like, napíšte mi komentár a určite dajte subscribe, pretože s videami pokračujeme. Aktuálne som už po 8-hodinovej ceste autobusom z New York City a približne 3/4 hodinovej ceste autom na miesto, na ktorom sa teraz nachádzame. A po mojej ľavej strane je už veľmi pekný výhľad, ktorý vám ale ukážem až v ďalšom videu, takže máte sa na čo tešiť. Ahojte.